aua ka sauma tiko vei kedaru o Total Energy Service Station, na Viti FM Suru na Belo. Daru sa sema tiko oqo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, vakatale kina na Viti FM 92.2 FM. Ni ko sa sema mai ena Viti FM Facebook Live, qai vola toka ga mai na comments i ra na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Ni oti sara ga na itukutuku ni veivoli oqo, sa na tekivu na noda veinanumi ena sere. Vinaka, sa tekivu tiko na noda veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies. Fuel up for 2 cents or more and get 2 cents, fuel up or more and get 2 cents off per litre. Bula vinaka, na vakabula tu yani vei Meli Nayacalevu Brisbane, Meli Nayacalevu, o Ronuni, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka mai Siga Veiyala. Bula sia tau, Roko Vio Qalica, bula vinaka Ova, na Rupa Rosi, ena Kalsa family. Me nanumi tiko ni kina o Kuki, o Sina, o Josh kei Rosi, vakabula tale tu ga yani vei Ana Loki, bula vinaka Mike, qo ga e Maururu mai Ba. Me qai nanumi tiko mai o Josaia na Sala i Lagi, na draiva ni lori na KE 311, Raiseu, Salasaini, Timaleti, vata kei J Tora. Bula vinaka Suliasi Digitaki, bula vinaka Mike, me qai nanumi tiko na sere qori o Misireki, o Laisani, o Waqa, o Tarusila, ena rere ga qo, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga Moniti nikua. Na ika9 ni siga ni vula o Tiseba. Domodratou totoka na matasere na Leba Boi Yawa e loma ena sau. Na veitokoni vinaka nei Total Energies, fuel up or more and get 2 cents off per litre. Na Viti FM Suru na Belo. Tomani tale tiko na nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Bula vinaka, Vuniwaqa. Bula vinaka turaga mataqali, loloma levu mai Rakiraki. Seba Roko, vakabula tu ga yani qo na Yatu Kuka ena Club Raro Resort, ka vakabibi vei iratou kece sara mai na koro mai Vaturua, mai Nakelo. Bula vinaka tale ga Tadulala, bula vinaka qo ga e Labasa, qai nanumi tiko mai na sere qori na vuvale e Vanuabalavu, mai Lekutu mai Bua, rau ga na noqu ta kei noqu na, o Lutu kei Nasi ena sekula e Labasa, kei na noqu gone yalewa na grad tiko ena siga ni mataka na vuli nasi ena Sangam College Nursing School. Bula vinaka Finau Tela, bula vinaka turaga mataqali, kerea tiko na sere ka tarava me qai bau nanumi mai kina o Finau, o Luisa, o Uraia, o Tua, vata kei Simeli mai Tovata. Bula vinaka tamai kei tinai Lela Tui Volivoli, nanumi tiko na sere ka tarava qori o Usinia. Bula vinaka Usinia, o Epeli, o Elisabeta kei Sovita qo ga ena koro Nawi. Bula vinaka Senoveva, Senoveva Radina Cobu. Bula vinaka mai, kerea tiko na sere ka tarava qori me qai bau nanumi mai kina e Deepwater, e Korovou, Tailevu, Sesarina ga kei nona tavere, e veinanumi tiko yani na sere ena yakavi nikua. Na vakabula tale tu ga yani vei iratou na vakatawa vale tiko qo mai vale ni cina, dou bula vinaka tale o Mere Bale, o Makelesi, vata kei Maria, ka vakanuinui vinaka tale tu ga vei Mita Signa, sa biu mai Switzerland, sema sara tiko mai Taveuni ena gauna oqo. Mita Signa, sa vakanuinui vinaka tiko yani. Ni daumaka tu na qaravi ni tavi ka voqa vakayawa sara tu ga yani ena yanuyanu bulabula kei Viti na Viti FM. Mita Signa. Dua ga noqu kerekere, qai share-taka tiko na video. Share-taka tiko na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Na vanua cava ga e toboki iko tu kina na kaukauwa vaka internet ena yakavi nikua. Sarasara tiko mai, sega wale ga ni rogoca tiko na domoqu, o raici au tale tiko ga na Viti FM Facebook Live. Sa bula vinaka. Qai share-taka tiko yani na video qo vei ira na nomu friends. Ni sa bula vinaka na sa suka tiko na cakacaka, o sa vaqara minibus, sa tarovi taxi tiko se wawa basi, mo sa gole ki vale. Ni sa mai cava na cakacaka ena dua tale na siga nikua, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Vakanuinui vinaka tiko ena igolegole lesu ki vale ena yakavi nikua. Ni bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni vakabutui vakayakavi ena yakavi edai. Vinaka. Na voqa ni domoi Eddie Lovette ena sere Sad Song. Sa vo e 12 na miniti me 5 na kaloko. Ni oti tale ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai vakuri tale tiko na nomuni nanumi ena sere. Na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka ni Total Energies. Fuel up or more and get 2 cents off per litre. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka tale Roko Vio Qalica. Ova tiko, e rua ga e rau taubale Daleniwai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Roko Vio Qalica. Ia na ga yalewa e tiko vei kemudou, na ga tagane e tiko vei keitou. Bula vinaka Atelini Vatucicila. O tavale, nice nomu matailoilo. Vinaka sara vakalevu na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Arieta Tinai Cebu, malo bula, Josua Vosakece, Mike Qoqa e Raiwasa. O Tukai Masilina vata kei Nunia, bula vinaka JB Navunisalevu, bula vinaka naita, kerekere tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina na Vomo Street qo e Lautoka, e vakabibi vei iratou na mai na koro e Bemana, Ruailevu, mai Nadroga. Bula vinaka Misdo, vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua, lewe ni koro kece sara mai Toki, na koro tubu, mai na loma ni yasana vakaUraura. Bula vinaka Fina Otela, mai kere tiko na USP Lower Campus, o Kini Salote, Loata, o Finau kei ira kece sara na Lab Tech era cakacaka tiko qo e USP. Bula vinaka Leni Cava, vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Ariata Tinai Cebu, malo bula, kere tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina i Mavana, Vanuabalavu, mai na Yatu Lau. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Navuca Nasauvou, Nix Vitawa, John Turaga Beci. Ni bula vinaka mai Tau, vaka kina o Dina W Tohara, vakanuinui vinaka tiko yani, hello, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni, o Mita Signa, sa gade sara tu mai na nona koro ena gauna oqo mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni. Dou bula vinaka tale ga mai Valenicina, Mere Bale, Makelesi kei Maria, kemuni kece na draiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi. O ni sa veiusa tiko vei ira na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua, sa ra gole tiko ki vale. Ni bula vinaka tale ga na marama tina, o ni sa baci maqusa tiko e valenikuro ena kena sagai me vakabutari vakatotolo na ivakayakavi ni se bera na buto. Ni sa bula vinaka. E, bula vinaka Jabroski. Peceli Nanovo, bula, bula vinaka turaga Knight. Vinaka vakalevu na sarasara sa tiko mai na vanua levu Amerika. Rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya. Ia vei keimami e Viti, se qai voleka toka na 5 na kaloko ena yakavi ni siga Moniti nikua. Bula vinaka Peceli Nanovo. Io vinaka, sa rauti au vakavinaka yani na nomuni veicavilaki. Bula vinaka Navuca na Sauvou, Nix Vitawa, John Turagabeci, ni bula vinaka mai Tau, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Tomaki, bula vinaka Merelita Akeneta, bula mai ke qo ga e Wailailai mai Ovalau. Na vakabula tale tu ga yani vei turaga naita Peceli Nanovo, sema sara tu mai na matanitu levu o Amerika. Rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura. Tupe Nanovo, bula vinaka Poasa Qalo Kivuya, ni bula vinaka Tau qo ga e Lautoka, Maria Guini, Watiribi, vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai sister ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Tawaki, bula vinaka Mike qo ga e Bilo, vata ga kina vei Lina Turagava, qo ga e Naivikaso, Naivikaso mai Rewa, me keitou qai banunu tiko mai kina o tamai Epeli, o Nodi, o John John, o Kini, o Kata, o Menani, vata kei tinai Epeli. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi vinaka nikua. Sa cava tale ga kina na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Energies. Fuel up or more and get 2 cents off per litre. Vinaka, sa na cava tale ga kina na noda veiraici tiko ena mona livaliva na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Vinaka vakalevu, qai namaka tale ni mataka ena gauna vata vaqo mai na veima